Puji syukur kami panjatkan ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa. Terima kasih ya Bapa, atas berkat-Mu yang melimpah-limpah di dalam hidup kami. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Ulangan 5. Ajarlah kami agar kami bisa mengerti isi firman-Mu, dan ajarlah kami hidup seturut dengan firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. 10 Perentah Dibata. Ipepulung Musa kerina bangsa Israel, jenari nina man kalak e, O bangsa Israel, begiken kerina undang-undang si kubereken man bandu i bas wari enda. Pelajarilah undang-undang e, janah jaga maka ula la iikutkenndu sanga i Deleng Sinai, ibahan Tuhan Dibatanta perpadanen labo ras nininta saja ngenca, tapi man banta pe si nggeluh denga genduari enda. Sanga i datas Deleng Sinai ngerana Tuhan petala-tala ras kam i bas api nari. I bas paksa si e tedis aku kelang-kelang kam ras Tuhan nuriken kata Tuhan man bandu. Erkiteken mbiar kam api e, janah la kam nggit ku das deleng e, nina Tuhan, Aku kap Tuhan Dibatandu si mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak i jah. Ula sembah dibata-dibata si deban, seakaten Aku. Ula bahan man bandu gambar-gambaren kerna kai pe si lit i langit ntah i doni, ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ula kam nembah erjimpuh man gana-gana, erkiteken Aku kap Tuhan Dibatandu si percemburu. Kuukum kalak si rate nembeh man bangKu, seh ku kesusurenna sundut si peteluken ras si peempatken. Tapi Kucidahken keleng ateKu man meribu-ribu kalak si erkeleng ate man bangKu ras si ngikutken undang-undangKu. Ula pake gelarKu ku tujun si jahat, sabap Aku, Tuhan Dibatandu, ngukum kalak si make gelarKu ku tujun si lepak. Perdiateken wari Sabat, maka ipebadiakenndu e bagi si Kuperentahken Tuhan Dibatandu man bandu. Enem wari banci idahikenndu dahinndu, tapi wari si pepituken, e me wari pekesahken si iendesken man bangKu. E maka i bas wari si e, ise pe la banci erdahin, subuk kam ntah anak-anakndu, subuk budak-budakndu ntah asuh-asuhenndu, subuk kalak tandang si ringan i negerindu, budakndu pe arus pekesahken bali ras kam. Ingetlah maka kam pe nai budak nge i Mesir, janah Aku kap, Tuhan Dibatandu si mbebasken kam alu kuasa gegehKu si mbelin. Em sabapna maka Aku, Tuhan Dibatandu, merentahken kam mperdiateken wari Sabat. Hamati nandendu ras bapandu, enda me perentahKu, Tuhan Dibatandu, gelah mejuah-juah janah cawir metua kam i bas negeri si Kubereken man bandu e. Ula munuh, ula erlua-lua, ula nangko. Ula ise pe iadukenndu alu pengadun si la tuhu. Ula mengga atendu ndehara kalak. Ula mengga atendu rumahna, tanehna, budakna, lembuna, kaldena, ntah kai pe sikerajangenna. Enda me perentah-perentah Tuhan si iberekenNa man bandu sanga kam pulung i deleng e, sanga Ia ngerana i bas api ras embun si mekapal nari alu sora si dem kuasa. IberekenNa perentah-perentah enda janah lanai lit perentah si deban. Kenca bage maka isuratkenNa perentah-perentah e i bas dua papan batu, e maka iberekenNa man bangku. Mbiar bangsa Israel, sanga gara api i belang-belang deleng e, janah ibegindu sora e i bas gelap nari, reh pemimpin ras pengulu-pengulu i bas tep-tep sukundu nari ndahi aku. Nina, "Tuhan Dibatanta ncidahken man kami kuasa kemulianNa, sanga ibegi kami Ia ngerana i bas api nari. Sendah enggo idah kami maka banci kepe kalak tetap nggeluh, amin pe Dibata enggo ngerana man bana. Tapi man kade kami ndarami dalan mate, api si gurlah e banci pagi ngkernepken kami. Pasti kami mate, adi ibegi kami ka Tuhan Dibatanta ngerana. Pernah kin lit jelma nggeluh kenca ibegina Dibata ngerana i bas api nari? Tolah mulihken, Musa, begiken asa kai si ikataken Tuhan Dibatanta. Kenca bage reh kam ku jenda, turiken man kami kai nina man bandu, maka ibegiken kami ras ikutken kami." Kenca ibegi Tuhan kai nindu, nina man bangku, "Enggo Kubegi kai si ikataken bangsa e, janah payo nge kai si ikatakenna e, merandal kal e, adi bagelah lalap perukurenna. Merandal kal adi tetap ihamatina Aku, ndigan iikutkenna kerina perentahKu, mejuah-juah ia ras sinusurna seh rasa lalap. To, suruh ia mulih ku kemahna. Tapi kam, o Musa, tading kam lebe i jenda ras Aku, maka Kubereken man bandu kerina undang-undangKu ras perentahKu. Ajarkenlah e man bangsa e, maka iikutkenna undang-undang e i bas negeri si Kubereken man bana." Jaga dage, o bangsa Israel, maka tetap iikutkenndu kerina si enggo iperentahken Tuhan Dibatandu man bandu. Ula sada pe ilanggarndu undang-undangNa. Ikutkenlah kerina, maka kam mejuah-juah, maka kam tetap nggeluh i taneh si nandangi iinganindu. Bapa yang bertakhta dalam kerajaan sorga, berkatilah kami. Terima kasih atas firman-Mu. Amin.